ແລະນໍາເປຍກະຊວງການບໍລະເທດເວຍດນາມນັ້ນຖ້າຕຸບໃບກຳປູເຈຍດອກຄູນປີຊີອາວີກໍໄດ້ກໍເວຍດນາມນຶງມັນຕໍ່ປີຄູຍົບບໍ່ຈຸມຸຍລາວນຶງກຳປູເຈຍດໍາໃບຈຸມລຸງກິດສະຫະປະຕິບັດການຊີຈຸມລຸງນຶງຈັດສະດາຍມາແທນຕິດໃນຈຸມນອມປະຊາຊາດແຈງ 3 ឲ្យស្របតាមដំណាក់កាលអភិវឌ្ឍថ្មីដើម្បីផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ដល់ប្រជាជននៃប្រទេសទាំងបីពង្រឹងសហគមន៍អាស៊ាននិងរួមចំណែកដល់សន្តិភាពកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនិងការអភិវឌ្ឍក្នុងតំបន់ដូច្នេះតាមសារព័ត៌មានទាំងបីនេះគឺបានបញ្ជាក់ថាគឺ យ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់មិនថាតែខ្ញុំបាទតែខ្ញុំជឿជាក់ថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគ្រប់រូបទាំងអស់ទាំងក្នុងទាំងក្រៅប្រទេសទូទាំងសកលលោកប្រកាសជានមានការព្រួយបារម្ភយ៉ាងខ្លាំងមែនទែនពីអនាគតរបស់ប្រទេសកម្ពុជាយើងហើយអាដាមក៏បានយកតលហីកមួយចំនួនហើយមានផុសតាងត្រឹមត្រូវច្បាស់លាស់មានឯកសារមានប្រភពច្បាស់លាស់មកធ្វើជាសូចនាករដើម្បីបង្ហាញដើម្បីបកស្រាយប្រាប់ដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើង គ្រប់រូបទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសតាមការផ្សាយផ្ទាល់នេះដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋយើងមានការយល់ដឹងកាន់តែច្បាស់អឺអាយដមប្រសិនបើហ៊ុនសែនដកតែឈ្មោះ CLV ឬក៏យើងថាដកតែសម្បក CLV ដដែលហើយនៅតែបន្តកិច្ចសហប្រតិបត្តិការតំបន់ត្រីភាគីជាមួយនឹងវៀតណាមជាមួយនឹងឡាវដដែលតើ អាចឲ្យមានអាចបណ្ដាលឲ្យមានគ្រោះថ្នាក់ដល់អនាគតនៃបូរណភាពទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាយើងដែរទេជាពិសេសគឺអនាគតនៃតំបន់ខេត្តទាំង 4របស់ប្រជាជាតិនៅក្នុងតំបន់អភិវឌ្ឍនោះបាទសូមអញ្ជើញអាចដល់បាទដឹកខាងនោះកែងបាទលើបញ្ញាបាទខ្ញុំឆ្លើយសំណួរទៅដល់តើខ្ញុំសុំសួរសំណួរម្ដងទៀតប៉ះសិនបើអាចដល់អត់លឺសំណួរបស់ខ្ញុំបាទ បាទខ្ញុំលើឲ្យដាច់ចុងក្រោយបន្តិចប៉ុន្តែអីនេះខ្ញុំអាចឆ្លើយបាទបាទបាទប៉ះសិនបើកម្ពុជាដកតែសម្បក CLV បាទដកតែឈ្មោះ CLV គ្រាន់តែប្ដូរឈ្មោះពី CLV ទៅជាកិច្ចសហប្រតិបត្តិការត្រីភាគីកម្ពុជាវៀតណាមឡាវគឺកម្ពុជានៅជួបហានិភ័យនៃការបាត់បង់ទឹកដីរបស់ខ្លួនជាពិសេសខេត្តទាំង 4ហ្នឹងទៅប្រទេសវៀតណាមនៅពេលអនាគត មូលហេតុអីព្រោះយើងដកលោកខនសែនក៏គ្រងដកCLVតែសម្បត្តិទៅទេណាដកតែឈ្មោះហ្នឹងដល់អញ្ចឹងគម្រោងអភិវឌ្ឍក្រមផ្លាក CLV ទាំងប្រមាណដែលមានប្រហែលជា 49 គម្រោងបាទ 49 47 ខ្ញុំអត់ចាំផែនហ្នឹងឯងគឺប្រហែលជា 47 ដល់ 49 គម្រោងក្រមផ្លាក CLV គឺមិនត្រូវបានដកនោះទេជាពិសេសដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចដែលផ្ដល់ឲ្យយោធា Yuan ដែលមាន ជាង 30,000 ហិកតា ហើយនឹងផ្ដល់ទៅឲ្យក្រុមហ៊ុន Yuan ហ្នឹងដែលសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចដែលផ្ដល់ឲ្យក្រុមហ៊ុន Yuan ហ្នឹងមានជាង 240,000 ហិកតា ក្នុងតំបន់អភិវឌ្ឍន៍ត្រីកោណហើយនៅជាប់ព្រំដែនទៀតជាប់ព្រំដែន ដូចជានៅខេត្តក្រចេះខេត្តមណ្ឌលគិរីខេត្តរតនគិរីជាដើមបាទអានោះគឺជាគ្រោះថ្នាក់មួយទៅដល់បូរណភាពទឹកដីរបស់យើងនៅពេលអនាគតព្រោះដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចនេះគឺជាលំហូរចូលនៃជនអន្តោប្រវេសន៍វៀតណាម មករស់នៅមកធ្វើការមកធ្វើជាកម្មករមកធ្វើជាមេការហើយមកសាងសង់ផ្ទះនៅលើដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចហ្នឹងហើយដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចគឺមានរយៈពេលពី 50 ឆ្នាំទៅ 96 ឆ្នាំហើយបន្ទាប់ពីចប់កិច្ចកងត្រា 96 ឆ្នាំហ្នឹងក្រុមហ៊ុនមានសិទ្ធិស្នើសុំបន្តកិច្ចកងត្រាទៀតអញ្ចឹងវាអាចរស់នៅ 200 ឆ្នាំ 300 ឆ្នាំកើតកូនពូនចិញ្ចៅ 3-4 ចំនួន 10 ចំនួនទៅបាទសួរថាវៀតណាម ត្រឡប់ទៅវិញហ៎សួរថាវៀតណាមឲ្យដីនឹងមកវិញហ៎អត់ទេកាលពីសម័យស្ដេចជ័យជ័យជ័យជ័យថាទី2ដែលយកប្រពន្ធយួនណាបាទគឺវៀតណាមបានខ្ចីដីកម្ពុជាក្រោមហត្ថទាហានតែរយៈពេល 5 ឆ្នាំឯងមិនផ្ដល់ដីកម្ពុជាក្រោមឲ្យមកវិញផងហ្នឹងរហូតដល់នាំកូននាំចៅមករស់នៅទឹកដីកម្ពុជាក្រោមពេញដល់រស់នៅច្រើនជាងខ្មែរទៅឆ្នាំ 49 1949
bà rằng các bạn cắt từ đây cầm chìa khóa từ ở Việt Nam từ ở chào bảo đái nhé được chưa đấy nó về đây giờ mặt bạn bỏ hốt đây sao mà tiền sẽ được cách đây miền chiêng mà phê buôn mà người ta từ đại đó ở tổng cộng hôn Việt Nam nó vô thiên Việt Nam luôn hay mình ban mình đánh cho nó tao bảo vệ Việt Nam đại rồi nó rộp mơ nè bảo tạm lúc em lấy có thể các bạn từ hết rất là cái nâng một đôi cái nâng Việt Nam rồi nó bình bây đây mà đó nó không khai nâng có thể anh ạ cốt khai một đôi cái rất là cái cháy nâng tân trái nâng cứ miền Việt Nam mình khóc đi cầm chiếc rõ mẹ nó sẽ có những gì nó cứ tâm trao á mà cứ rồi nó bình bây mà nhận đang hay chuyên chiếc Việt Nam rồi chôn một nâng cứ mình cổ rốt tổ tám sẽ đập ca nghe là bác cầm chiếc mà thôi cả nâng hai con mà mang cổ rốt tổ tám sẽ đập ảnh to vào việc là bác cầm chiếc đây à nó dừng bánh mới chạy sai dừng mới chạy sai bánh từ mười nát đấy mơ là cho bà mơ phô mơ nâu nó bắn trong cái này khai xìm riêng nâu cũng buông luôn khai tô sát bà nâu cũng buông chân năng nọc trù ấy nâng mà chuyên chiếc Việt Nam chôn màu nâng nó thay bảo mình đây một đánh trên tờ với nhau thế mà đánh và thầm đánh mà nẹ chẳng chôn móc đọc nẹ một phê nẹ một đôi nẹ đó mà mà đánh tránh nó phía chân đó một phút bọt đọc ấy đấy bàn mà đánh tránh mà nó chỉ chặt ra chứ hay chùa mà tạm phụng đàn nó ở lời bà lý tao chùa mà hay được đấy nó lên đây xàm tiền sửa cái nó cứ đôi khi này cứ mau rồi rây ra mà đó mà một hôm nào lực bình bình năng khmai dưỡng cầm mà có khmai dưỡng mà tạm đà là cầm mà có khmai dưỡng pháp khu nhóm á cứ miền bà hai chỉ chất sắp hiệu rồi tao cao sắp hiệu rồi cứ xâm tốt miền bà hai chỉ bị đọc hiệu rồi tao xàm sắp hiệu rồi hay cam mà co Việt Nam cứ miền cho nó phi chất sập rồi tàu cao sập phía rồi nó lại xăm tiền sinh cảnh nữa và tu trang của thế nó chưa biết nó không khai tượng buôn nữa được chưa chia hai nửa pay mối về nó bắt bong khai tượng buôn nữa tàu Việt Nam nó pay là nakut đôi đá giờ bắt bong từ đây cam chia cắm đôi đá cả bắt bong bắt tay chấm phá hay cả đôi cả bắt bong nó bong Crimea này bắt tay Ukraine tàu bắt tay Russia đây hay dùng xưa hay sao mai này hay cái nào bao nhiêu chốn cái thằng sao mai này hay về mặt ai bất thế na tự do bất thế na xây bàn thế thì mà ai vô từ đây cam chia dân đây cam chia cầm thế máy cam chia cầm nó vô ban đời xa vì số máy muốn phần nhiều xuôi thay bất thế Ukraine đại Russia vô đồng bằng Crimea này bất thế Ukraine cho năm nã năm phi phong đã buồn thế mình số máy đi hay đồng bằng và bay hàng cá này bất thế Ukraine đại Russia căn cặp sọt ngay đại Russia vô đặt tập nông từ đây là bảo Russia xuôi thay vì số máy nã năm phi phong mà pay mới pay pin thế số máy đi thế nhé tôi cho đấy việt nam tây chỉ han để pay ในการบัดบองไทยถึงบุญตประเทศเวียดนามมาเป้ได้ลงคะแนนครั้งแต่ดอกชุมแต่ซีเอลบีให้ประตูรูปเรียงตัวเชียดอมบอลตัวเชียกันจะหาประบัดกาไทยเพียกี้กัมพูชีเวียดนามลาวบ่าบัดออกคุณจ้างไอ้ดอมชมพูกาบอกสายคราวปีบ้านสนามภาษาไอ้ดอมเธอบทพิสาวขยมตัวอะไรทรวงจังตัวโรคซีchân châu là kĩ kĩ đồng bọn phụng đại Campuchia Việt Nam đại nóng khi nhóm bán mưa khơi toàn phần này đóng cư ca chân châu bỏ ở bà chì bộ rọt Việt Nam một lụt bồn tìa côn một lụt chân áo rồi có lụt bằng rai thái chư ấy chạy đám nóng màu tắt đầy khmai dưỡng cư đau xảy rầy đòi mình nên ca ham khuất rồi có cả tình nặng ái xa ở vây nụ tế đòi lại còn tại khi nhóm từ phương đồng nào từ kĩ tại bần toàn phụng đại mình toàn chọn tại đó là chọn trên châu nữ đòi tập đầy Việt Nam phóng ở nhà thổ Việt Nam bán màu xu non dương màu rìa ràng dương môn bạch đại hời khai dương châu đòi khó cho bác xuôi rô khai cho xa lý khách chọn đại lý khách thua đầm ná được có lý khách bình trẻ ca thua đầm ná chọn cắt ở Việt Nam nâng đối tại đồng bàn lược làng đá chú ba ông tới rư có đồng bọn bằng tờ lê sát đồng khang khai bố sát cho nó trụ ở dưới đám lắm nhưng mà khuyên tha ở nhà thô rốt Campuchia đã đọc nóm đại được bọc được hôn sáng lắm hạ bây đôi chi mình miên tân ở đây cho bà lúa nông ca thưa chùm rươn và chia chôn Việt Nam đại ruột nơi bà tế Campuchia cần lo máu rồi hộ đọc bạch bọn lắm hai đời lại môi vinh tiết ai ở đông ban mình chạy cho bà hai kho tang đại miên bít âu lúc bình đất kèm đấy bỏ sai ẩm tí ca ru nơi này chung chiếc Việt Nam khó cho bác nơi khổng trái này đồng bọn đầy sản và tiền sẽ được cách khác sắp bốn chân em cứ miền cả thuơ tê và miền cả riêng trong hệ thả ra chân là dòng con áo và chế chôn Việt Nam ruột nơi đầy sử dụng khó phí và chế bộ rốt khám ai để chế mà chạy tê bài chế rôn ca chú chai và phòng đầy thị tê xong bài nhớ bác quát rôn tập này tập xong báo sang là thả cục khát khổng ai đã đóng
dương mơ khơi thà ta lục hôn sai hình ai đừng miên lập bạch con ở vây rồi còn miên cô bẩm non ở vây nơi bị cào non là bọc quát cào bị cà bọc cà đọ luôn bị si ở vì nịch bạn dùng chơi nhà nông lập bạch con là vô bài là bọc con nó đôi con này gì người ta là thà đọ bột bị crom bạch hàng mê thà còn đọ luôn bị si ở vì nó nằm bay cầm oi nè bạch hàng nó miền lai nằm bay bạch hàng nâng cầm rồng ạc vật tay con siêu vĩ cầm oi bạch hàng tôi nâng tôi cô hôn đại đặc nom bờ tây sọt ngày nắng mà nằm bay cầm oi bạc bò tơ đo ca ca nằm lại đồ bò tôi cô hôn á đây chính là ca đọ luôn vì siêu vĩ nâng còn tại chỉ là bạch con là vô bài đồ bò luôn hôn sen tại bên nội anh ở miền chăn tẹt nông ca đọ luôn vì siêu vĩ nội tê luôn hôn sen á bờ sân chỉ đọ luôn vì siêu vĩ bật bạc con á luôn sen cứ trâu cô thân ạ tơ đo ca ca nằm lại đồ bò tôi cô hôn cứ bà con chia Việt Nam nâng chặt cái nâng bỏ từ cô hôn tránh đấy đại chúng lúc đói xài lục sò khê lục được xài lục tiệm bánh được xài nè xây mai sầm món ói lang ca nằm lại mình cô hôn trâu mà cho bài mà nhưng đang hay tam của bà sa ở miền nửa nam này đại trâu ban Việt Nam lên một tốc nâng chui chôm kia đấy hay hiện bạch hang Việt Nam nó tê mà nhưng mà chặt đấy nhá Pol Pot là xa tại bà trang Việt Nam đăng cái Pol Pot tàu ban Việt Nam chui trong trên môn đồng bố ấy trong khói ở khu vực Việt Nam bà trang Việt Nam nhé Việt Nam tầm đẹp rút đo tìm chọc nhé rút đo tầm đẹp Pol Pot bàn nhé nhé lục bay sầu văn lục trang si nhé mình duôn trên đại lương mình tốc nhé trong khói bà trang Việt Nam mình cắt đầy ở Việt Nam đôi luôn sáng mình prom oi chun ở tàu về Việt Nam đôi nó cam bị chia đôi luôn sáng chắc mình lục bay sầu văn tàu duôn chập tôi đặt cục nấu sốt yun đập chân nám chiến mà hay lục chân sĩ tàu yun chặt nam sầm lạp nhé ở trong tam bộ bát sát cứ nẹt đại Việt Nam lơ bẩn tóc nâng chui chôn phía mình ai bắt Việt Nam bán đi lúc đó ban áp việt bắt tay con siêu vĩ này cứ chia đầm na spu một thứ cái này là bắc Hồ Chí Minh nông ca lep tập bạc do Campuchia nâng láo đặt tục nông sản phần là đuôi chân đại miền Campuchia Việt Nam láo đại cục rốt đói Việt Nam nè được chưa đấy bạch trang siêu vĩ bỏ luôn pc siêu vĩ bật bát cứ bạch trang nông Việt Nam có bắt Việt Nam đó chứ đấy còn hôn trong mà cho cứ trâu sẽ biếm lại chơi luôn Việt Nam miền ở tập tổ lớn tây khánh đông là bắc nam phạm chí chôn chân đặt miền ở tập tổ lớn tây khánh đông là phạm chí chôn này miền ở tập tổ lớn phần này sẽ được cái này vô bài vô thế ấy được cả tụ an tra chết đấy có phần tế Việt Nam cứ miền ở tập tổ lớn tây khánh đông là bắc nam phạm chí chôn bản thân chia ở miền ca sầm lọc nuôi pi Việt Nam thế cứ khánh đông phạm chí chôn bắc cạn địa bài này hay mà đó chứ đấy nộp pe đây chấm này chưa đo mọt kha hay là rồi cặp vợ mình ai chạy chậm này đang tranh bán đây CLV ban châu đồ đo không mọt đồ bảo Việt Nam thấy Việt Nam mình ai chạy CLV ban đây chẳng thấy ban chia của chung nâu à diên nâu Lào này nếu làm tay chẳng bấy Campuchia Việt Nam Lào nắng cái ban sau này ra tha cái nâu cảnh sát phạt bạc cá cứ nâu đặt đây cần đặt đỏ chung một CLV tê cần đặt đồ bị CLV tấu cảnh sát phạt bạc cá lấy tiền kia tê nhé thì ở miền bẩm non đỏ tê hay kê nâu mình to hay cùng đi cách xa bắt cá cách hạ bắt cá áp vật nâng riêng bạn đồng bạn riêng rất tham bị ba nâng rất tham bị ba riêng dù bị chôn với cái mình riêng bị chia chôn nâng bị chia chôn riêng mấy đồng nam bờ tây nâng mấy đồng nam bờ tây nâng cứ nâu đặt đài hay chúa tha xe vi tàu đọt phê chặt chặt hay hay đấy ban mình bị chôn xe âm vi miền Campuchia Việt Nam lao là phù mía mùi tiêu tấu mình hạ phù mía màu chung đại tấu ở đây phù mía nâng chia cho là ca bảo hạ diễn nâng kê mình chạp ở rõm tê nâng còn chia cách hạ phạm bạc ca mà thêm từ lời CLV tại mà nói anh ấy CLV ní cứ cam ở chia Việt Nam là ní cứ chia rương sầm khăn đại kê trâu phơ mà to tiết cứ bay bà tế nâng kê mình ai bà thêm bà tế nâng mà xe tiết đê rồi bay bà tế nâng cứ chia tay tạ nây xạ phòn ở đu chân xâm tức ở nây ở đu chân đại miền bắc của miền núi chân đại đặc nom đồ Hồ Chí Minh nhá đang nhớ đang hay cái nạn pháp di chuyển bài tranh pi bắc của miền núi chân đại đặc nom đồ Hồ Chí Minh ở Nam Ná Nam Hà Sa Mui được chưa đấy cái bề chung mà bắc ở bắc kia nông pe cả mốc đôi khi ban như vậy nó tam cả sát Việt Nam an cả sát tam cả sát Việt Nam nó nông pe cả mốc nó cứ cái rau bay tâm số rau chân nắm cứ hai chỉ bẹt cả nào khai bấy cứ miền bề chung bắc Campuchia miền bắc Campuchia từ cái nạn pháp di chuyển kenapa komunis Vietnam hay nang kenapa komunis Lao nang rol khai bay hay suo
nhóm men bong phone đàn ông con đàn bà chuyên pháp cứ rau khai bay cứ trang vật thiên con đàn bà chuyên mê top đó tàu tập trung nơi Việt Nam làm bay từ tour vô à bay đại chiếc cô cá rồi bắt bắt công ty đuôi chân đại đặc nam hồ chí minh đó cứ đặc vô cô vô à bay đại chiếc cô nhiều bay rồi bắt viên ăn ăn vặt xong ra có tiền bay được chứ đấy cái mình ai đọc luôn PCLB nội tệ mà bạn ai đồng nhưng thọp lưu sâu miền bờ miền thà nước nông chẳng nào ban mà xin thân đặc ngon bậc thân bạn chỉ chôn mà chẳng nói này cũng phong thưa cách càng như rót thành ba nơi nông vật tệ nắng miền tiếng tu nơi tây chia đôi chia cả nặng mà châm bạn xem mà chắc cả nặng mà châm bạn cả nặng bạn cùng đi hình đồ chân tiệt đại từ cái chôn ở Việt Nam đang bạn đại đóng miền đại đang còn miền đang thấy bạn bà cái miền ta thì miền chặt tăng chia bạn cùng đi đôi chân đôi vì muốn chẳng cứ vì muốn cứ bạn cùng đi đôi chân để đặt nằm hồi chỉ mấy năm sập ngay cứ bạn cùng đi đôi chân nó cứ lâu đó đây thì cứ cái bữa chung rồi khai bẹ đá khai bảy cái tàu bữa chung lâu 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 bờ tây Việt Nam đam bay từ tour vô khai cá mà ăn ở bát lâu bờ tây Campuchia nâng lao mà anh nói tam đại là mình tây trong khu lâu không không là phải chỉ chung phải nhắm thì phải chẳng cứ rồi khai bảy tàu bữa chung mày chạm mỡ rồi khai bảy cứ tàu bữa chung mày đam bay được hay bắt chôm nó cứ bắt chôm không nên bắt cầm lên đôi chân hay bắt cầm lên đôi chân nó cứ chia ca đầm lực tập đo ca to su rồi bắt cái đại bạch trăng bà ráng người hao tha bắt cầm lên đôi chân nó đại cái chọn bằng ca tôi chia xã con đại hồ chí minh chọn bằng ca tôi chia xã con đôi chân đại cục rồi đòi Việt Nam nó phải là quân đăng anh cho khách mang cái chập đam PCLB CLB nó cứ chia chầm nó chập đam tranh nhầm na nơi xã con đôi chân rồi bắt hồ chí minh nó phải là quốc kê nâng đặt quốc tế Campuchia từ mũi tôi không xã quan đối chân năm bấy mà ca tôi chia quốc tế từ mũi phía xa từ mũi và bật thua từ mũi bà chạy lôi thùng cái này bà chạy lôi rung cái này hay miền sập hia từ mũi rập tháp bị bao từ mũi bà hạt phân tái cúc rúa đói Việt Nam phần đầu mình là bốn cứ kê ở đây kê còn là một ca thà đôi chia Yunaka diễn chẳng cứ một ca bay quốc tế nâng miền sập hia si rồi thà tập hè bay bay tây nắng tập hè rồi CLB những cái bậc cao đó thì ai thà tập hè cảnh sát bậc cao tây phía kia như đó hay nâng rập thà bị ba là cảnh sát bậc cao tây phía kia như đó vấn đề ngày cái đó cứ tàu chia rập thà bị ba từ mối thế đại cục ruộng đói Việt Nam anh nâng nộp là ai mở rồi cho nam rồi pi rồi cho nam tiết nộp đại cái dọc khai thông buôn bán nộp là quất hay nâng dọc Campuchia bán á hay mấy đồng nam cung cầm rô rồi bắt nhạc khác vô là riêng stop vô nữa stop vô là vô này stop vô nó về miền rụp bay nhé miền ri hôm nay mà nhé thể hiện vô mà nhé hiện lao mà nhé hay nâng côn nga mà nhé thể hiện vô nó cái trong vậy ta thể hiện vô nó bậc cắt côn chỉ mua này ri hôm nay nó ban ban côn nga nè côn nga nó cứ ngày cái cứ khai chia này vô làm tay bậc Campuchia hay nó pe là khai chia này vô làm tay Campuchia cứ chập ra một rùm và tay thằng bấy đã tổ không xã phòng đối chấn đấy cục rộng đại Việt Nam nó phải là quật nó kia cầm rộng bảo kế này như là vì sốt vui nó thay chỉ xảy ra rụt nó không đại kỳ thuê nó đấy anh năm cả tuổi bọt thì phải sắm nó cứ hàng ca có phạm nó cung xâm lập không ai dân pro pro nó ngồi ó được gọi chết ó tam là dạng hàng ca có phạm nó ngồi tổ chọn minh rồi tổ cặp chơ tổ tranh cung tranh sạp tổ lịch tụ sạp tổ mà thấy cái tục ao thể hiện vua đại chết mà phây mưa nè nó bằng cắt chỉ mua này đi cái máy nó ban côn cắt sạch hết chán cứ côn cắt vua ngày cày cày chia này vua làm tay cày chia làm nang cái cày chia làm mình tay ấy làm tay sập cái miền cày đôi đôi lột buồn chân lột thà lột hình xuôi ấy mình vua này làm tay ấy chặt đam đá nhé được chưa vua là anh đang chia làm nang chụp một tư cày nó bao hồi cho mấy nhé nó phê ngày nào cốt cứ nâng khai tổ chế xã phòng đuôi chân này hay có phần tế đôi xa bà rai chì bà rai chì cả vì tôi xuất tí bè sắm là phèn ca đài trong xung lạc mai bà rai chì đôi xa ấy miên to su nó tam chế đến thôi dân kriêm tấu miên cách cổng kriêm xong là phép chì cổng Paris xa mở phòng bộ môn ca tùm môi tấu ba đôi xa miên cổng nghiệp phi xã phòng bà rai chì phi ông ca xa phía chì tấu Việt Nam đọa tọp năm một phòng bộ môn buồn có mấy Việt Nam đọa tọp nhé và xanh chia miền chăn tiệc không ca chui Campuchia một tòa pi đánh cái của họ mấy tàu đỏ tàu tàu bính có phần tay Việt Nam bật miền một lo thế bật sân chiến miền cầm niệm pi xã công an tài chiết ăn miền ca đua đỏ lốm này xã phiệt chủ biết ăn miền ca to su pi tray phiệt kỳ tế Việt Nam sập ngày nấy cứ thể hiện mà phây mưa nẹn nó cứ nấu Campuchia hay pro slap chết ở hải kia vô thể hiện vô nó một cắt chỉ môi từ đi cái máy ban sầm lạnh cô một lo rồi bỏ
đầm na chúa quân tư khai lấy đầm bao hồ chấm bánh tám rúp và đây không stop vô này ở chỗ là ai đóng trong chấm nói năng đáp nhom xong châu rùm mặt tệ yếu bằng tịch đấy trong cắt ca sắc xa riêng sâu được bọc nhom khổ lồng một hay năng ca sao chiêu tam bộ quan internet website xem chữ đàm nắng parliament on đã chết đại kỳ lược là ngầm pi ngày còn phần mẹ làm còn còn bộ rồi chết sớm còn buồn đôi chị ở miền xa phần miền on đã chết được ai xa on đã chết na môi đại này dạy thá ở Việt Nam bàn châu một cùng đọc và chỉ bộ luật hôm nay châu một chui ở bây giờ chúng hôm nay ao rồi phát miền cô bẩm nong na mới hỏi chui đại sạch rất đòi đòi cho bà lo đòi sập rồi sập hoa nó tệ môi tiết ai đồng dương khơi tha về thay nè fly ca này pan ca bỏ hồ chí minh bị hạ bởi đôi chưa miền ca miền đập rịch lụt loạn làm quấn kéo ông pí ca lang can ông nai đòi ca lược bẩn tóc bẩn to pui rồi bỏ lục hôn sang tới cầu bỏ bỏ lục lục hôn mà nát đại chia này dụ rót mình tây lang tam trường khảo đã đòi học cho bạc tiếng rót thật thòm nôn đại luôn ban rụng lô cùng pin cài prai rót thật thòm nôn pi mà đòn hai màu mà đòn tiệt nịch ai đóng khi nhom sông ở lược sầm nua bẩn thọt mốc từ ai đóng thà cào dòng pi ca prot cam đầm bay rìa rang pan ca ca ăn quát pan ca hồ chí minh ao cho tụi bạn chụp giấy bởi chỉ bởi rót mai cào bởi tê chỉ cho ra mà miền tiếng bởi tê thay tiếng bởi tê chụp pon tiếng bờ tây Korea tiếng Australia Canada Sahara Amrit nơi bờ răng nâng tam bờ đá bờ tây nơi Europe một chấm nổi tiết quạt miền cà pro tây cam khang mình tên chụp búa cá đã cầm chi châu nơi khnông đường Abi Wat Si ở vị này rồi hốt đó lục hôn sang đó thôi cào một chấm hiên tại ai đồng bàn nước nàng thá lục hôn sang bàn giấy thái chỉ cá đó ở một đồ bọc crom mẹ và chàng đầm bầy dốt tập trung luôn chị đám nằng dương mới khơi thả bà tục bầy chị luộc hôn sàn và cả đó Campuchia bị xì ở vì hai cọp bật mình ở đây và chị bố rốt nơi nơi khai bà tê chị bà sẽ ở nơi giả rốt ảm rích về thamay nâng nơi tay bằng to tim tia ở đó Campuchia chanh bì xì ở vì ở ban chia sẻ thẳng phố ở khang tại bàn chị đại khát nâng thêm thằng miên ca sản xong ở đọc lên nè tôm nè ca nè tôm nè chỗ bay nè tôm sừng cung hai nhằng miên dụ chôn bạn than miệt đa thòm chị chị đam nâng chấm pu ai đóng vĩnh ta ai đóng miên chấm nạp ở rồng nhàng na nâng ca vô khơi nhàng na đái chấm pu ở ca bạn cam ca tiêm tia ao ở rót thật ba cam bị chia khó cho bạn sọc ngày ní đó cam bị chia tranh pclv ở bàn chia thả cổ ta ở bị chia pu rót hôm mai nơi cao bất tích tam ở đá bất tích nền tam thuyết nền nền tụ tàng dự phó lúc cụ tay bằng to thơ bát cam to tới mục tích được chẳng nào bạn xong chưa nhảy đồng mà đã bây giờ bảo khám ai dương bàn phơ bát cam buôn thay nở tì cổ Washington DC xa làm rồi nhé cứ chưa đường lo hãy nhầm xong control hay xong oi bằng to phơ bát cam bằng to tiết nếu sản phẩm rách có đôi chia nếu bật tiếp xem xe đôi chia có đây thằng bộ định nội dục con Australia Canada bảo rằng ấy cho đám đại miền khả mạng dân nào số mình to tiết mà hay cả hai đấy mình tha dân phơi bạc cam tiết hay phơi bạc cam có lo mọc nếu DC và mang ngày đấy buồn ngày đấy hai đấy mang chia dân nếu phơi bạc cam mà luôn sàn còn bạc cả đọc luôn PC ở bên này mà đòi sai luôn sai ăn miên chăn tẹt nong ca đọt luôn PCLV nội tê cất đọt tay dùng bọ CLV đọt tay chung CLV đọt tay nâu đời cả tê vận tay CLV ban phải khai PCLV tàu chế cách xã hạ quạt đọt bắt cá tay thiện kỳ mà Campuchia Việt Nam Lào mà chẳng viên nào ta đã đá lưng luôn sai còn là phân nề dương bọc ra dương mình oi thôi phát cam bạch trang nâng CLV bạch trang nâng tàu hôn tay bạch đầu anh được chưa dương tàu tay thôi phát cam mình to tiết ไอ้การ tiếng mà phải buôn mà người ta nó là miền trung chiết du nó rộng mơ này nó mà đánh tàu ở Việt Nam ấy và hay
Đói cả bổng biên, đói cả rung lộp sạch thịt nước và ai mình bác lòng hoa sắp sở đầy phép là thịt chia thập tay cả cổ rộp sạch thịt nước chính xác cứ cả bọc chân áo đòi sở đầy đòi trầm trớ đòi dụt thua hai phần mà mình cả bọc chân áo đòi sở đầy đòi trầm trớ đòi dụt thua mình cả bọc cuốt bởi trên khả đòi xa mục xa mọt khả nế mê nút khả nhóm có mình ở ấy thở cái trang này hay đôi ai đông bàn lược lạng hai đằng dương trên nẹp chia thập tay hay bộ tay dương bạc đồng hồ chia thập tay hai cặp bật men nút chẳng à vậy đại dương tới bộ cột chia hình khné đại thời dương đình đam dục ca trên nẹp tranh khné nó cứ dương bộ cột chia chỉ lệ nặng nội dụ bài chỉ lệ nặng cô nội dụ bài dương bộ cột chia khné chỉ lệ nặng xa nội dụ bài bộ cột chia khné đau ca pra sầm lên chân áo bộ chỉ bộ rót mình men đại ca bằng khất bằng không đại ca đuôi đại ca cây bằng lông rồi có bê rộp sản lập cháu đại lưng là mà ông sân hãy bắt cả dục tại mà đó có tê đại đồng cao bị ca lược lang là bộ lục hôn sen hơi đồng bản minh và xa cả lòng máu đồng minh ban ông xong cách khơi chậm nói na tới tha ta ở CLV bật chỉ tới bản đọa tranh bị cam một chi chia sẻ tha vô hai có bật men tới ai đồng mà vậy là lúc hôm sáng còn bỏ hoa tam Facebook bỏ còn nâng cao được mình nhưng mình chỉ làm thế thì ngày thì đọc phẩm buồn khai phẩm buồn khai bị chia ở xong tôi ở khai cả nhà tha Campuchia mà đọ luôn vì CLV hay còn là gì nó cứ họ kể tê bà CLV mình toàn trâu ban đọ chỉ lâu ca nó tê bà hãy nhân đang hãy CLV ban khai tổ chức bạc cả vì năm vì phần đọc phẩm bảy hay miền ca lại và họ lấy khai ទៅលើប្រតិកម្មរបស់5អក្សរដើម្បីប្រកាសឲ្យប្រើដូច្នេះការណាវាខ្លាយទៅជាច្បាប់ហើយឆ្លងកាត់សភាការចេញPCLV ក៏ត្រូវឆ្លងកាត់សភាផងដែរបាទហើយបើតាមកិច្ចព្រមព្រៀង CLV នេះគឺខ្ញុំអានបន្តិចទៅថាការបញ្ចប់CLV គឺបញ្ចប់ដោយរបៀបណាក្នុងមេត្រា
អរគុណច្រើនអាដាមអញ្ចឹងខ្ញុំសូមសួរសំណួរបច្ចៈបន្ថែមដោយសារអាដាមបានលើកសំណួរនេះខ្ញុំសូមឆ្កឹះបន្ថែមតិចដើម្បីឲ្យកាន់តែច្បាស់លាស់តើយើងគួរតែមាននីតិវិធីអ្វីខ្លះដើម្បីឲ្យកម្ពុជាដកខ្លួនចេញពី CLV ជាស្ថាពររឬក៏យើងគ្រាន់តែយោងទៅពាក្យសម្ដីរបស់លោកហ៊ុនសែននិយាយពីបីម៉ាត់ហ្នឹងអាចធ្វើឲ្យកម្ពុជាធ្វើដក CLV ចេញជាស្ថាពរហើយធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសអាចជឿទុកចិត្តបានបាទសូមជឿអ្នកដំបាទបាទដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋជឿទុកចិត្តបានគឺត្រូវដក CLV ជាស្ថាពរត្រូវដកគម្រោងទាំងអស់ក្រុមផ្លាក់ CLV អាហ្នឹងបានប្រជាពលរដ្ឋជប់ធូបបាតកម្មហើយដោះលែងអ្នកទោសនយោបាយអ្នកទោសមនសិការជាពិសេសគឺអ្នកទោសដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងគម្រោងអភិវឌ្ឍ CLV បាទចុះនីតិវិធីនៃការដក CLV ចេញអ្នកដំ បាននីតិវិធីនៃការដក CLV គឺតាមមាត្រា 22នៃកិច្ចព្រមព្រៀង CLV ហ្នឹងគឺនិយាយពីសុពលភាពចំណុចទី2ក្នុងករណីភាគី1សម្រេចដកខ្លួនចេញពីកិច្ចព្រមព្រៀងនេះភាគីនោះត្រូវជូនដំណឹងជាមុនទៅភាគីដទៃទៀតជាលាយលក្ខណ៍អក្សរក្នុងរយៈពេល 6 ខែតាមផ្លូវការទូតហើយភាគី2ផ្សេងទៀតអាចអនុវត្ត កិច្ចព្រមព្រៀងនេះមានថាដើម្បីដកខ្លួនពី CLV ត្រូវជូនដំណឹងបាទជូនដំណឹងទៅក្នុងរយៈពេល 6 ខែហើយក្នុងរយៈពេល 6 ខែហ្នឹងភាគីឡាវនិងវៀតណាមហ្នឹងត្រូវឆ្លើយតបមកកម្ពុជាវិញក្នុងរយៈពេល 6 ខែឥឡូវនេះគឺគិតពីថ្ងៃទី19 ទី 20 ហ្នឹងឥឡូវនេះថ្ងៃទី 19 ហើយដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងពីខែមុនរហូតដល់មួយខែនេះរហូតដល់ខែ តឡានេះគឺមួយខែហើយបាទការជួលដំណឹងរបស់ក្រសួងការបរទេសហើយនិងរដ្ឋាភិបាលរបស់កម្ពុជាទៅភាគីវៀតណាមនិងឡាវហ្នឹងប៉ុន្តែអត់តឹងឃើញឆ្លើយតបពីខាងភាគីវៀតណាមនិងឡាវនោះទេរយៈពេល1ខែហើយប៉ុន្តែគេទុកឲ្យរយៈពេលរហូតដល់ 6 ខែក្នុងការឆ្លើយតបពីភាគីវៀតណាមនិងឡាវថាឲ្យព្រមឲ្យកម្ពុជាដកខ្លួនចេញពី CLV ហើយគេបន្តទៀតថាកិច្ចព្រមព្រៀងនេះត្រូវស្ថិតនៅជាធរមាន អញ្ចឹងបើថាកិច្ចព្រមព្រៀងនោះជាធរមានហ្នឹងសព្វថ្ងៃនេះគឺ CLV នៅតែដដែលទេ ចំពោះការរៀបចំដែលបានធ្វើឡើងនៅមុនការបរិច្ឆេទនៃការបញ្ចប់កិច្ចព្រមព្រៀងនេះបទបញ្ញត្តិពាក់ព័ន្ធនានានៃកិច្ចព្រមព្រៀងត្រូវស្ថិតនៅជាធរមានសម្រាប់ការរៀបចំនោះរហូតដល់មានការបញ្ចប់សព្វគ្រប់មានន័យថាយើងជួនដំណឹងទៅឡាវនិងវៀតណាមហើយនៅពេលដែលវៀតណាមនិងឡាវយកព្រមថាឲ្យដកខ្លួនពី CLV ហើយដល់ 6 ខែក្រោយ បានចូលជាធរមានបាទអញ្ចឹងមានន័យថាវាត្រូវការយ៉ាងតិចជាង 6 ខែឬក៏ទៅមួយឆ្នាំដើម្បីអាចខ្លាយទៅជាសៀវីហ្នឹងមកចប់ជាផ្លូវការឬក៏ចូលជាធរមានណាបាទហើយនីតិវិធីនៃការមកចប់គឺមិនអាចធ្វើដូចសពថ្ងៃទេសភាដែលប្រធានសភាជួនដំណឹងទៅភាគីវៀតណាមនិងឡាវហ្នឹងអត់បានឆ្លងកាត់ការអនុម័តពីសភាទេដូច្នេះរដ្ឋាភិបាលត្រូវដាក់សំណើទៅសភា ដើម្បីឲ្យសភានឹងអនុម័តបញ្ចប់ CLV ហើយបន្តមកព្រះមហាក្សត្រឡាយផតលេខាទៅលើប្រតិកម្មដើម្បីបញ្ចប់ CLV រដ្ឋាភិបាលក៏មិនបានដាក់សំណើឲ្យសភាអនុម័តដើម្បីបញ្ចប់ CLV ដែរខ្ញុំមិនដឹងថាគេធ្វើនីតិវិធីយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែតាមយោបល់របស់ខ្ញុំវាមុននឹងក្រសួងការបរទេសកម្ពុជាហើយនឹងប្រធានរដ្ឋសភាសេសេលិកាត់ទៅភាគីវៀតណាមនិងឡាវហ្នឹងត្រូវឲ្យសភាអនុម័តបញ្ចប់ CLV ជាមុនសិនហើយទៅក្រសួងការបរទេសនិងប្រធានសភានឹង ជូនដំណឹងទៅភាគីវៀតណាមនិងឡាវថាយើងដកខ្លួនពី CLV ហើយព្រោះបើសិនជាដល់វៀតណាមនិងឡាវគេយល់ព្រមថាឲ្យដកខ្លួនហើយយើងទៅដាក់ក្នុងសភាដើម្បីអនុម័តឲ្យបញ្ចប់ CLV
sắp tại sự phê mình ăn mặt mình chóp nó mình miền phanh hà chùm mộng chùm đấy lúc chơi dân tao đã muốn là nó chỉ cả lõ có bà tay bởi chùm thay chăng phê lý các bạn này phê coi các bạn này ôi tế thương mấy bà thay bà báo phê nó các bạn đấy ngay nó các bạn đấy ai khán giấy các bạn đấy ôi tế ra thay bà báo đã sầm na tao sự phê ôi sự phê ăn mặt lúc cháu cách phương phiên CLV hay ôi bà mặt sắt lại phát lý khá tôi lỡ bây giờ làm bài mình chọn CLV anh nó dương ai tốt chặt bàn thấy nộp về đài Việt Nam chơi to thấy phần mũi khai cối cứ chơi chỉ tua miền này bạn ở con trang ai đồng nên hãy chiều mua là hai đài cả bộ sai thằng đam bộ ai đồng thà ở vậy được không sang các cứ chỉ cả quân này bộ tổ chức bộ rốt được gọi chỉ cả bao quân chào đó là bộ rốt luôn ai đang không nông cao tế ở miền cả ngọc chặt ngọc ở rộng mùi thì dạ phê được gọi ai thay chỉ dụt xa đó khuôn mà chẳng hiến nằm bây chụp chiên từ mục hơi hơi xâm rạch chụp chơi rồi bỏ quản năng các bất tớ bất sân bảo luộc hôn sàn miên chăn tẹ khăn ông cả đó đào thịp xâm mọc tớ rõng hắn bất chí bố rõ tăng ốc và có chịp bàn khơi tùng vơ có sự cam mập hiệp đại bằng hàng chạy sẽ đánh đôi dạy ai đông miên và xã bỏ sài khẳng lời chẳng cứ miền cả đã sơn áo từ rót phía miền cả rót phía miền cả nó mát sơn áo ở đó cầm chia tranh PC ở quý có đôi chia miền cả vận thọ bị rót phía nó mát còn miền cả sơn áo từ sự thả bàn bè mà hạt sắt đầm bay tranh bờ đi chợ cất lại và có thể lấy khá tranh bờ đi chợ cất đầm bay áo cầm chia đó luôn tranh PC ở quý hay cả đại bậc cả thảo đỏ hai rồi bỏ luộc hôn sáng cứ mình bàn chỉ cả đọ cầm chia tranh tàng sông rồi có chia sự tháp bồn ở lào y tế đào y dùng cả bỏ sợi bỏ ẹ đóng cứ phóc tăng miên miệt tra miên cất cọng chụp bạc loa để trong cọng đại miên tranh ở vì ra chân là quan sĩ ở vì cầm chia Việt Nam là nó cứ dương thứ đặt bị sơn áo xong chỉ lấy lại so từ căn sự tháp ban sĩ ở vì nó rồi mỗi khai môn nâng đảm bấy ở miền cá trao tóp thà ảnh nằm mắt ở dưỡng đọc luôn rừng mình đọc luôn hai cá bồn riêng được cả ảnh mắt cá trao tóp nó viết tầm này bê rồi dạp với mỗi khai tới tiết chẳng đôi ở đông miền sáng cứ dưỡng ai chẳng ai tế bì của mỗi khai tư mà chẳng nằm tư một tiết đôi chẳng này ở vầy để thà đọc ở vốt đây là hôn sàn dạy đọc ở vốt bì cọng nẹ chàng nắng mình men chia bộ dương chỉ là trang tài một cơm tới cứ bỏ chia bộ rõt mai tu tăng bật tế hai nâng tầng ốc tầng nơi khao bật tế cục bản đá bật tế tầng ốc và đại quát mình toàn khuyên phai ca này cả đó nó tranh chia sẽ thả bộ nào thì thật nơi không hiếp a cập băng nơi nào thì bạn ai đóng nhâm xong xua xùm nua mũi đại khuyên nhở tha thamay nắng lúc hôn sáng ban thơ bon cả thân và thứ bọn cả thân là tiên là bây đồng hai từ vót nơi Campuchia khảo bạn hay khi nhóm ọt bạc đại sát chúng ta thứ bọn tiên thì không niềm dương chỉ khmai chỉ bút bò rạch sát và mùi rút cứ dương sau châu ruộng quan trọng chúng ta thứ bọn thứ bọn thứ bọn thẳng lai lào mình bật cảnh khrom mình bật cảnh miền miền ca nội dụng bài khẳng nà lào chịp sẽ cứ khmai đối khí và bật thua đôi khi nữa căn sát sanh đôi khi nữa có vấn đề chấm pu lục hôn san vinh ta có ai bằng cọc chết thân nào bài nào đây vì ca thưa bon bậc quạt nó từ cam với chỉ cao mà đồng mà sùng chừng mà muốn cho đo sầm nối thêm sầm mình chọc CLV tích nâu đồng bon ở quạt tây con CLV nó đại miễn đây sao mà tiền sẽ được cách đo lòi công hôn Việt Nam nâng dầu thiêu Việt Nam chiêng mà phải buôn bên này ta nó Việt Nam rất là bình bình nắng bằng ngày cao tốt bằng cao chia ra trả sản phẩm phun khúm nó bê đại bằng cao chia ra trả sản phẩm phun khúm hay kê nằm bằng cao tôi chia phun khúm nào đồng bọn nắng hay đập bê là chứ tăng mê phúm bật bằng cao chia mê phúm dù nấy đã xa dù trả sản chiến hay mê khúm nó bê bắt sát bằng cao chia mê khúm dù nấy bằng cao chia Việt Nam rất là trả sản chiến bắt sát tới mình dù thôi chia mê phúm mê khúm hay chẳng chiếc khu trạng mùi á, tức đấy đôi chiếc tức đầy áp bạc cung rồi tức đầy rồi bọc Việt Nam chẳng ấy nâng hay chiếc khu trạng này cả bạc bọn khai tầm buôn nâng từ Việt Nam nộp phê là nạ quất nộp phê đại dân đọc luôn
PCRV phần tại áp dụng đo cầm rong áp vật tray cầm rong từ ó đã cầm pla CRV đối chia đây sản tiền sẽ cạnh năng và hay mũi tiền hai cõi này từ Campuchia Việt Nam Lào nông phơ sản xuất vô thể rum kia nâu khai cầm phong chức năng thế anh đang cứ một hai anh ta CRV nó cứ mình đo thế mà kia miền tại cách xã phần bậc ca mình thêm tiền cứ khi mà đang miền này chỉ lực tìm mũi hạt đang miền sản xuất vô thể bay bớt năng này miền chỉ mũi Việt Nam miền tập phần tay bay về tới Campuchia Việt Nam Lào ăn miếng này đối với mình là cầm rô đó bao kia nó cứ một ca tạ phần đôi chân này pè là con nó cứ cái mà đọt coi nó thế cái miền tại phơ mình thêm tiền mà đôi chia thế nhé sao mà vô thì bay về tới thế nhé Campuchia Việt Nam Lào nó cứ chia mình chạy thà CLV cứ mình đọt thế miền tại cái xã phần bậc ca mà thêm tiền làm bay khai tôi chia xã phần đôi chân Campuchia Việt Nam Lào đấy cục cường đó Việt Nam nó pè là nào quật mà lâu chưa mà đo bờ thiên là các thân đại luân sen các đồng hai từ vật khmer nô Campuchia Krom này vật Campuchia Krom nô khmer nô Campuchia Krom cứ chia riêng lo hay khi mà control ở bay đại thuê các thân đó chia riêng lo đồng bay chia ca samaki cái là khmer lơ khmer Krom khmer cận đảo đó chia khmer cho mũi mà chia riêng lo ca thuê các thân đồng bay chia ca lực thực chất từ đó là khai nó Campuchia Krom phong phù hợp dân khơi thà tào máu luôn sáng là đại hiện phơi cật thân từ Campuchia Krom nó thế khai vô này mà lâu cật hiện phơi nó lấy thực chất ở cật phơi chỉ được lọ hay còn phần tác em vô thà phải chỉ mình miền phơi nó đòi sợi chặt đòi sợi chặt tẹt đòi bẹ đô mở ra bọc con nó thế phơi nó bọc tròn phơi chân phơi vô hay cả năm nay vô ấy nè cả năm nay nó chiên sài sập năm ấy lâu mình cần năm nay phần tay đôi cần năm nay cho cái dùm tay sắp cái cứ luôn sẵn cần năm nay cho mình luôn này đó được đấy còn cần năm nay vui hay mà chọn phơi cả thân tàu Campuchia còn phơi vui hay hay đấy mà phơi ai pin đấy đời xa còn chọn bằng lom được phep ca còn chọn bằng vải được phep ca ở bên chia bọn nó chụp cật đường CLV chụp cật đường thuộc bạt cam và trang CLV tiêu tao đấy còn pro được phep ca bằng vải CLV nó chán á đấy đừng ấy một thị có sáng hết tháng là sản xuất sản phẩm tam prom đèn nhé cái đặc biệt chiều rất tàu mờ mông cổ prom đèn tàu mờ CLV phần tay tàu mờ cái đây sản phẩm sẽ được cái đẹp rồi lo vô thì vô năng cầm hôn vô nhé tàu mờ prom đèn nó ban tàu ao chua bây giờ rất đài bắt đầy sai tàu khang vô phóng từ mấy đăng bắt đầy sai trong ca rồi bảo bây giờ rất may tàu khang vô nhé có một ca bật ca chả là lâu một ca bật ca tiếp cứ hai cái thần làm bài ấy rồi cái ngọc chất nè đại bạch trang nó ngọc chất chụp bạch trang đường CLV tiêu tấu đấy bộ chạm bảo đảm thà luôn sai nó sai hai chia đấy sai chia đấy sản phẩm nhưng do thà chia là nhiều bài bây giờ thật trang chiến hay cứ prui muối bánh bán sạch pì sạch tì muối cứ bằng mình thà bằng vài sợi cá thôi ở bây giờ bảo đảm ngọc chất chụp bạch trang đường CLV đấy thà luôn sai nó sai chia đấy thằng hai cái thân tàu cam chiếc đó luôn tí cứ trong ở khmer crom mà khmer cả đàn nó giờ khmer từ muối đã thất nó crom cá cục ruộng nó bao nhiêu giờ mới là nát đại chu là bắp chỉ chun hiện bạch trang nhiêu tụi bây giờ dây phía sau nhiêu nó mình hiện là dây phong và lâu lâu vậy đó lâu thì còn lâu vậy mà sao chú sản sản làm đấy chứ ai kia là tụi khmer bạch trang nào đấy nó tụi hộp một cái tiêu lâu ra rú là cổ lạp cổ hóm à coi như là thang cổ lạp cổ hóm á phê cầm móng sầm lo mà chui chui nó nè cầm móng tha rút nhà rút tống tha hộp sầm lo mà chui chui này ta hôm nay cầm hao sầm lo mà chui chui sầm lo mà chui Việt Nam nhé xong bây giờ chui mà nên hao phong hay từ đây là hiện tại bạch trang chui đúng không nhé tôi xem nè ta để cho bay là bao luôn sáng nó cứ trong ở khmer crom hay là khmer cận đảo nó chỉ khmer từ muối đặt thất nó crom ca cục luôn nó bao chui mình hiện bạch trang chui nó chơi à bây giờ chui vừa ba vừa tục bộ mà đi đào khmer crom nó cứ chụp to và chụp tiêm tiền này nữa đối với chiến lược bài là bắt đầu sáng sáng cả chỉ mùi yến làm bài ở khmer crom nó quan chất chụp bạch trang yến chụp tiêm tiền sự sát na sự bị ni sự ấy đâu mà rồi lâu nãy cứ khmer crom đấy thân nó crom cái đạo pháp chỉ chỗ này dù ta nhận đại bạch trang cũng yến thì muốn đại chỗ tàu chỉ mùi cái đạo pháp chỉ chỗ mùi na đại thiên bạch trang yến đại thiên hào yến hào từ Việt Nam rồi muốn hào yến lâu nãy hào tàu chế Việt Nam thế nhé đối với chiến lược bài bị bị thọt tệ mà sân chia lô hồn sen miền chặt chẽ nông cá phơi cật thân đòi bẹ chạy bị bẹ đố ấy đằng hai tàu vật lực khmer cam chi crom đợt bật bọt đấy cọt trâu té ôi lục hồi mà nét đấy xe lịch khách chụp lâu ca tàu đặt tham vị ba Việt Nam ở bao liên sao cam chi crom khmer crom ạ
đại cầm phong chọc khung á chiêng đập nẹt chiêng á hay ở chụp chụp tục bộ mà nên ta đo cái máy chụp bật sự sợi phiệp khang bởi bình đi khang sát sân à nó có trâu phương chẳng bằng thà còn nó sân hai chiếc lành cái máy cỡ miền mỗi tiết nó phê đã chụp mê đồng nôm dùn á thưa đôi mê đồng nôm dùn á thà phát đam nhà ơi mơ bỏng ôn khám bởi chiếc cỡ phóng công thua tục bộ mà nên cái này đọc lên cái này tớ công tôi chập chọn tôi thua tục bùm lên tiếc ai sực sát sanh bà pini đang bao lồng hoa tấu đôi tay mới được nom juan kê đám nhà đào mới được nom campuchia ta oi mờ ca khao trâu chuyên chiến việt nam để luôn nom campuchia đào thiệp sọp cho bắp tao chuyên chiến việt nam nom campuchia nhưng khi có lo mờ mới được nom juan kê sna rốt nom pê được chụp dương tàu sọc juan cái đó kê mờ sọc dương cái đó kê sna rốt ta oi mờ ca khao trâu campuchia bắp việt nam phong hay nâng đào sinh chiến đào thiệp sọp cho bắp tao chuyên chiến việt nam phong và tay mới được nom juan tay tay đám nhà oi mờ ca khao trâu đào chuyên chiến việt nam ấy chun tôi đó là chuyên chiết khmai dương đâu cam chiết lắm mà khmai krom thế ở đây đi mà hay dương khơi tha khmai krom cứ miền sinh chiết Việt Nam rồi lâu sau chụp bắp còn tay chuyên chiết yun thế rồi lâu campuchia thiệt chưa ăn ở sau chụp bắp thế còn tay khi lâu tay phải lực thực chất hay là phải làm nhà ở mở chuyên chiết rồi bảo kê thế thế có cái gì mới thiệt cắt sản thì cá bắt ở đây đấy ai nó bỏ sải những nhom triem hiệp nâng su ai đông tới hơi đại ai đông bạn bỏ sài ruồi ở hơi nơi sầm nô rồi nhóm triem nâng su nâng tại tu bây giờ ai đông bạn bỏ sài hơi cả đã còn nhóm nơi trong su sầm nô nâng bây giờ mà thèm đấy thà luật hôn sáng cô làm nào mà quát cứ đại quan dạy thập sạp xa rồi biến bây giờ chết cầm bây giờ cào khmai lơ khmai cần đa khmai cào cứ chết khmai tại mũi có bàn tay cáp sạp xa bọc quát đầm mây ở Việt Nam cục cường này đại thế đôi nhịp tệ vị thi đại ai đóng được nàng chăng ví dụ rằng cây cam chiếc cua na tại thưa chia lịch khất mũi thưa chia xa mũi đầm mây sna xóm áo ví dụ rằng mình cây Việt Nam nông niệm chiết thân đặc non bờ tây đôi khné thân đặc non rọt đôi khné cứ miên phep sma mọc khné nông cá nhà xa áo khné từ bên từ mọc hiên sna xóm khi nhâm suy thật tại lúc hôn sáng về đã có từ thuộc bọn nữ cầm chìa khảo đó ta lúc hôn sáng miên sức đây khá hàn thế bà hiên sáng xong từ rõ thả Việt Nam từ Việt Nam hiên sáng xong lúc hôn sáng cả lòng một đại tế thả ô xong mọi mưa ca khó trâu bà chìa bộ rõ khám phong xong mọi chìa bộ rõ khám rùa nữ đầu sọc bà phong xong ở bàn sáng nữ ở chân trái phong xong ai thư lý khách bên trẻ thầm nát ai cơ xa ta sinh nhàn bàn sự phơi cua xa, hỏi sờ cho bà phong, được cả thả đội ải đồng thả sâu ao ở đọt lên bom bom phải chịu bồi loạn mai đại tiêm tia ở nhà thô Việt Nam ở miền ca cổ rốt sắt chôn chít đam và đại chim mà cha tắc đây đam nâng lên tắc đây cầm nát bọc luôn mai cam phải chịu cầm nâng ải đóng vô khơi nhà na đá tá lục hôn san miên sịch đây khai han thế xong rồi tịch tôi giờ sao từ đó nội dung đoàn thầy Việt Nam các bạn ba lục san còn miên sịch đây khai han hiện sao từ miền đông Việt Nam ở group sít hàng sát na bên này robot máy cầm mà có mình hiện sao ở Việt Nam đào liền cầm chuẩn máy cầm nội tệ miền tây từ bằng grab máy cầm từ bên tây từ grab ha bằng phụ này máy cầm dân hay Việt Nam cũng cứ bỏ quân từ mùi tê được chứ chụp to và riêng sự sát na và pin đi riêng đo lường ngày nắng chụp tàu dân thường mấy sao mà khi sờ lạnh Việt Nam đôi chi ở vùng mà này là bảo dân tàu ok giờ là phía ba là bảo dân Việt Nam hay nước Campuchia Lào nó cứ từ mùi tê mà nước bên tàu chui một cặp chẳng mà ở mai còn nó chụp to và chăng nước sự sai phép to và riêng sự robot mai còn chẳng nó vùng sáng mình thường chẳng phần nào riêng ở mai còn và chăng Việt Nam tiêm tiêm sức trái phiệp rồi cả sức kháng sát na và phê này ấy nâng cả riêng sốt so các bạn nâng nó tam bọt ở rám của mọi thật bật ấy nâng của mọi hàng phát ấy nâng cứ luôn sáng còn mình phơi tê bà được chúng ta chắc còn phương dô bài chìa thuật tác còn mình phơi đòi chăn tẹ còn ấy ná bà sân dịch còn chăng phơi đòi chăn tẹ được chúng ta chăng ở sân à ơi mê đồng nông Việt Nam nâng đọc lên sẽ cầm chôn khmai krom tớ cổ rụp sức sát sát bây ní khmai krom tớ phương chìa được khát lâu ca mùi mới phương chìa lực tí mùi mới tớ mình đang nôm vô nâng ôi đọc lên sẽ cầm chôn nâng ôi được gặp tol các bạn ấy cầm chôn khmai krom ôi đọc lên tớ ôi cổ rụp sức khmai krom tớ thấy mùi tiết là con sẽ hai chiến mến đọc
thế mấy đo luôn thì siêu viết đo cầm rong áp vật siêu viết là phần bạc nó bớt này hai chết miên ấy bớt này hai chết miên á lúc cho thì xin nhầm bây giờ tham tham phi phan phan đồng phi phan là bầm buôn đại yo tam thì xin nhầm một phan bầm buôn đại tập phan á đại số máy yun tu tra là bây giờ đại khai mở vinh à bớt này hai chết miên á yo co tròn mở vinh mà này co phải cho xe mở vinh mà đây đại yun đang sản vật đại yun cầm rong luôn chỉ mua campuchia đập mền cái lô máy cái đấy mở vinh mà hay yun mà hay mùi yun đã đầm bằng tu sĩ khné đầm bằng đại ca đầm bằng cúp cung rùm đầm bằng tức một phần xa khi nào một phần một bài tập pí đại lục phần xa chỉ mùi yun nó cứ đã đại số mặt mày giờ nó đập phần cái lô mày cái đấy chỉ mùi yun nó được tiêm tiền nó mới mà ở yun mặt mày nó ở từ yun nó sam số phần cái lô mày cái đấy vô một bên mà hay tại sao thì xích nhá nên tu sĩ bài tập nó cứ xích nhá cho nên một phần một bài tập pí nó vừa ở yun hay là xiêm cho đại ca về về phép kỳ năm một con của mỗi cao sập bầm phơi lắm đấy đại thái dục ở sam sập con kilo mai cây đại nam mai miền nằm bon tu sĩ kia pi mơn của mỗi con kilo mai cây lắm tiêm tia mà với mà nằm bon đại thái cục ruộng sam sập con kilo mai cây lắm rùm nằm pi phải bay này có cô nằm tiêm tia mà với mà nó mà sai chết đấy mà sân chia con mình hiền phơi riêng con đang thế luôn sai bảo kê mà thôi nhiều bài chuyện bất tê mình miền sài chết bất bất tê ai bảo sài chết miền này sài không ai đâu này mà sài Việt Nam tê sài không ai cứ một rùm rùm một rùm rùm chỉ mới không ai đâu chứ ở không ai nhà sài chết chỗ bất tê bên đâu mà sài nói đòi sài như đồ thua đâu miền sài bị chuyện bất tê đó lên nhà tôi nhiều bài đâu anh đang bàn sài chết miền anh đang bàn sài không ai bảo sài này dương mình thôi chăng luôn sài mình thôi chăng cứ thà công chưa luôn sài cứ luôn miền tham gia sài chết นั่งบ่งรูปบ่งรูมระเวียงฆ่าแม่นฆ่าแม่นั่นเด้แม่บาดไอ้ไอ้อดอมออกคุณจานออกคุณแม่นไทยอากาศบอกสายนี่ก็ខ្ញុំត្រៀមនឹងសួរសំណួរឯអដอมដែរហើយរដល់ពេលឯអដอมមានប្រសាសន៍ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំក៏សូមអនុញ្ញាតកាត់ប្រសាសន៍ឯអដอมសួរសំណួរនេះតែម្ដងទៅយើងឃើញថាមករយៈក្រោយអំពីទូកាប្រត់កម្មខ្លាំងអំពីការទៀមទាឲ្យដកកម្មជាចេញពី CLV ហ្នឹង យើងមើលឃើញថាលោកហ៊ុនសែនហាក់បីដូចជាមានចេតនាឬក៏បង្ហាញអំពីគោលបំណងឬក៏ធ្វើសកម្មភាពថាគាត់នឹងចង់ធ្វើជាមនុស្សល្អចង់ធ្វើនៅសេចក្តីល្អជាអ្នកដែលសន្សំបុណ្យបាទជាអ្នកដែលបំពេញកុសលបាទមានការធ្វើបុណ្យធ្វើទានអីជាដើមហ្នឹងបាទតើឯដំគួរផ្ដល់ដំបូន្មានថាគាត់គួរធ្វើតែជាធ្វើជាមនុស្សបែបណាដល់លោកហ៊ុនសែនថាចំពោះប្រជាជាតិចំពោះប្រទេសជាតិរបស់ខ្លួនណាបើសិនជាគាត់ជាមនុស្សដែលមានសុខចិត្តក្នុងការធ្វើបុណ្យបំពេញកុសលធ្វើទានបាទធ្វើនៅសេចក្តីល្អដើម្បីគេហៅថា ភាពថ្លៃថ្នូរភាពត្រឹមត្រូវរបស់គាត់ឲ្យប៉ិតប្រកបនោះបាទបាទមុនឈានដល់សំណួរហ្នឹងខ្ញុំសូមបញ្ចប់រឿងកម្ពុជាក្រោមដែលលោកហ៊ុនសែនគ្រងធ្វើកថាទៅវត្តខ្មែរនៅកម្ពុជាក្រោមបន្តិចលោកហ៊ុនសែនធ្លាប់បាននិយាយថាបើនរណាចង់បានទឹកដីកម្ពុជាក្រោមគាត់ឲ្យក្រមឈូសណាឬដែលធ្លាប់លើគាត់និយាយអញ្ចឹងណាបាទធ្លាប់លើគាត់និយាយជាសាធារណៈនៅតាមកញ្ចក់ទូទាស់ទៀតបាទបាទដូច្នេះគាត់ សួរសំណួរហ្នឹងដែលគាត់និយាយហ្នឹងគាត់ឆ្លងជាតិអត់ទេគាត់ចង់មករួមរួមរវាងខ្មែរក្រមហើយនិងខ្មែរកណ្ដាលនេះជាខ្មែរតែមួយទេបើនិយាយភាសាហ្នឹងដូច្នេះអត់ទេគាត់គ្មានឆន្ទៈអីណាទៅស្រឡាញ់ខ្មែរក្រមជាខ្មែរតែមួយជាមួយខ្មែរកណ្ដាលហ្នឹងទេបាទគាត់គ្រាន់តែពុននយោបាយប្រជាធិបតេយ្យភាសាគាត់និយាយហ្នឹងគឺបង្ហាញថាគាត់ហ្នឹងអត់មានស្រឡាញ់ខ្មែរក្រមទឹកដីកម្ពុជាក្រមនោះទេខ្មែរយើងជាខ
dùn dọc đây khám ai dân nó tam phục đáy ná dùn mà đáy prap tha dùn dọc đây khám ai mà đáy hàm khót bà chìa bọt kê tha cầm tờ dọc đây khám ai tê kê mình là oi tê tờ dọc đây khám ai bà thèm tiết vì chun chun chết kê mà chô sọc khám ai dân nằm bây dọc kà bà chìa bà thèm tiết kê mà đáy mà bạc mà đáy rồi bò chun chết kê tê mà hay dân chìa mê tăng đông bà tê tụi bây dân vô mặt bàn ấy kê chong vô à nó rương bọc kê vô bán dân ọp ọ xa xua tâu dân rương ấy tô mà bạc mà đáy hàng này anh chọn tôi vô cam chiếc lông cho mọi cái làm chú mà nó mình trên đất này chết thì chết chuẩn quạt chết thì mà người nhưng nó hay luôn sang chuẩn quạt chết nhưng đang ấy cứ cắt tay ở dùn mình có tròn mình có chọn xe mình đàn sẽ một không ai mình từ đây tam rộng đàn tam tích nhau
ແລະຊັ້ນຍັງຕະຫຼອດມາກະສົມນຸນີ້ລູກຄົນຊາຍນະມາຈອງຖືບົນເມຍນະຈອງຖືບົນໂດຍສັດຈິດນະຍັງເຄີຍກັດມາບົນກັດມະລຽງປະລຽງຈາກມາກັດປະລຽງຈາກຈາກນະບົນນີ້ມາເອີກັດຕໍ່ປະລຽງຈາກຕໍ່ປະລຽງນະຈອບຄຸມອັນນັ້ນມັນຖືບົນປຶດປະກອດຫຍັງອັນນີ້ຄວາຈຸມຄູຊາກອດໄວ້ມາມາ ដោះលែងអ្នកទោសមនសិការរបស់ទៅឲ្យជួបជុំគ្រួសារវិញទៅមិនទៅប្រលែងចាប់នោះទេបាទប្រលែងចាប់នោះគឺមិនបានបន់ច្រើនដោយដែលប្រលែងអ្នកទោសមនសិការនោះទេបាទដូច្នេះបើគាត់ចង់ធ្វើបន់ពុតប្រកាសគឺដោះលែងអ្នកទោសមនសិការហើយដកខ្លួនពីសៀលវីពុតប្រកាសហើយលុបចោលសិទ្ធិញាមពេញតាមច្បាប់ 2005ឆ្នាំជួនខ្មែរក្រមមកឈប់រំលោភសិទ្ធិទៅដល់បងប្អូនខ្មែររក្រមហើយមួយទៀតគឺងាកមកផ្លូវប្រជាធិបតេយ្យស្ដារសិទ្ធិមនុស្សឡើងវិញបាទរៀបចំបោះឆ្នោតដោយសេរីនិយមធម៌ឲ្យលោកសំរងស៊ីឲ្យអ្នកប្រឆាំងចូលស្រុកទៅដោះលែងលោកកឹមសុខាអ្នកទោសនយោបាយទាំងអស់ទៅមករួមរួមជាតិទៅអានោះគាត់ស្នើជាតិអានោះធ្វើបន្ទុតប្រកាសហើយគាត់សាប់ទៅក៏បិទភ្នែកចិត្តដែរហើយឲ្យកូនគាត់បោះឆ្នោតទៅជាប់ដោយជាកិត្តិ
nhầm chẳng chán mà tha tàu chia cái nắp bạc trắng khẩn rì con tập pico nội bài nó thế mà anh chia riêng tham gia thế nhưng anh mới tàu bạc trắng tàu thứ ba cái mấy thứ thế anh nói mình chia ca thuộc bon phần bạc chia ca bổ rụp bổ rụm và bị chia ca bổ rụp bổ rụm chia là phần bạc ở bên khmer là khmer khmer crom khmer lơ khmer cả láng chia khmer từ mũi anh nói mình chia chia xa đại dương trong bán trong là gì mà bạn học con em đồng cao thì sinh ra sai đồng lực lang vì cao đồng bầu miên độ hôn sai đồng vì thả bờ sân chiếc quạt chim mình được o quạt trong cửa bon bật bật quạt hay trong thường vừa đó quạt cụ tại đọc lên nẹt tục mà nẹt sạc tôi vì vì lục hôn sai nhằm nặc đó là cờ lòng móc miên ca thần tiên căn cặp co nông đàn sầm mót vì sầm nạ ở bờ tây chân từ lớp đàn sầm mót nông co bọc Việt Nam á nè hay ông khơi cái thà bờ chia bộ loạn Việt Nam cứ tụ cả to và bờ trang chủ mối trong bờ tây chân khang mình tên hay ông rồi hốt ông miên ca vi công tích crom hôn đại vị này dục là bờ tây Việt Nam nó chia ra hay hốt đó là nhà thô Việt Nam rót thật vào Việt Nam nó song chia ra mình tên từ cản rót thật vào chân hay có bàn tay đôi có miền chắp chia bộ loạn Việt Nam là mà nè dục từ đạo cục nhiều thua tổ toán đào y hẹp sài hà chiết sài hà tập đấy nâng tập sầm đáy bị cà ruồi bờ rong bị cà bắt bóng bầu đàn nạp hiệp tập đấy được luôn tê tôi từ bên các loạt thập ba ở Việt Nam có bản tranh sẽ đây thay ca cao từ xa đó là chia bộ loạt bọc luôn khnông ca miền tập chất sài hà chiết miền sầm đáy sài hà chiết khnông ca cà pia bầu đàn nạp hiệp tập đấy được bọc luôn từ bên bạn ai đóng vô khơi nhàng nát trong cuộc cả này vì tùy khi này rồi viên thanh đặc ngon Việt Nam thưa từ lơ bị chia bờ rót kê đại kê bờ rong vì tập đầy bọc luôn nâng lộ hôn sáng đại bị chia bờ rót miền còn tại sầm tai mà tại các cả ruồi bờ rong vì cả bạc bóng bầu rồi tiếp tập đầy nè nè cô bị chia bọc luôn mà Việt Nam miền miền đồng nam đại sài chết đại vì chia bờ Việt Nam cái group đối chiếu chỉ mấy những dân mình chơi cho tới dân sở với các phần thế chúng chia Việt Nam cái chặt tục chia vì đã bỏ rồi nó bỏ cái đấy tụi bay chia dân mình chơi chất cả đó thì nhé cả một group rồi viên Việt Nam hàng chơi Việt Nam hàng tháng hay vô bàn cầm chia cả đó mà nhé nó cứ cái sai hai chiếc đấy nó pe đây là Việt Nam Chrome nâng ao chân từ vận dụng nó có đó là nhé vào đây sao mà tiền rồi sẽ cách ở từ Việt tàu chân hàng việt nam nó có trói việt nam thứ paracam bạch trắng bay miền paracam có bạch cam rồi đòn miền ca về kia về ấy vận tải khi anh miền tôi chặt đặt cục anh miền tàu thứ ba ai bị chia bọt kia đấy thì do tha anh chỉ cầm được sna chết được chưa đấy việt nam có đo cầm rô hàng việt có trói lắm đòi công hôn chân đấy cái sắp bị chia bọt kia đấy cặp vận tải tôi đi luôn sáng nên là đây bạch trắng tôi đang cầm rô hàng việt tây cao siêu biết chặt đặt cục nên là đây bạch trắng tôi đang ca cắt từ đây khmer ở tổ yến tam thị xã mình phải tham khảo pi pòn pram pi pòn là bẩm buôn nana tôi mơ mà cô prom đánh
chặt cái đạo cốt được lục rong chôn này cam chôn mà chấm luôn đấy thì nhóm mày chả đam nữa nhé đấy chứ đấy khi thà việc tôi cái này mày đừng nói Việt Nam cái sna chết đó mày nói cái máy cứ bật chết thu giá cứ bật chết đấy buộc cắt đây cái máy ơi tôi vốn tam thị trường bình thành làm pipon pram pipon đập bốn đại cầm liềm sát ơi thằng nhé lên thị trường bình thành làm pipon pram đó đại cách cầm liềm sang làm pipon paris làm pipon phần mồi cao sập mũi cả đôi chè mẹ ta hát pram này ra thầm nói đại đầm rau lục châu rồi cả cái bà cao pi tu sửa vật thì phải sắm nó từ ra thay ba con phong pin đại lượng một tốc đời Việt Nam nó ở miền cầu ấy nó ông ca sạp chi chết đi cầu ấy nó ông ca sạp chết về nó cứ cầu ấy là nó ông ca sạp chi chết nó về nó cứ nó khang tây tiệt kỳ nó khang mai cả hòm thế và chẳng chia ra thay ba khó chấp thì nhá có chia dần thì nhá khó chấp đây chẳng hay màn chia cách phong pin sản phẩm thì còn phải đi làm một con của mỗi cao sập mũi nâng meta hát pram này ra thầm nói làm đâu lục chó, không phải luôn sai là lục chó rồi vừa ở thị nhà, cái ở đâu rồi làm bánh tam thị nhà bánh thái làm pipon pram mà tam tự dạng, tam tự dạng này cả cầm liềm sát đá chứ, ấy nhận đăng hay là nộp về là vừa thị nhà nó vừa vừa bật có troll bật bật có và chọn xe, đại số một hôm nay đại thêm pipon nó khoảng màn mơn km cái nó và hay nó phụng đan dương nó tam phụng đan nó đây dương nó tam phụng đan nó cứ bật tàu hàng Việt Nam dạng chăng, mà នឹងហើយបច្ចៈថាលោកសាស្ត្រគឺជួនក្បត់ជាតិបាទឆ្លៀតឱកាសនឹងអាចឧត្តមបានបញ្ជាក់ឡើងចំហើយផាំងផាំងតែម្ដងដោយធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋជាពិសេសប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងប្រទេសដែលគាត់មិនមានសិទ្ធិក្នុងគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការសម្ដែងតែធ្វើឲ្យគាត់មានការយល់ច្បាស់មែនតើខ្ញុំចំពោះខ្ញុំវិញខ្ញុំសូមចូលរួមយោបល់ថាលោកហ៊ុនសែនគួរណាតែយកគំរូក្នុងការដឹកនាំប្រទេស តាម មេ ដឹកនាំ របស់ វៀតណាម ហើយ គេ បម្រើ ដឹកនាំ បម្រើ ផល ប្រយោជន៍ របស់ ប្រទេស គេ ហើយ ហ៊ុន សែន លោក ហ៊ុន សែន គួរ តែ យក គំរូ តាម គេ ដឹកនាំ ប្រទេស ដើម្បី ផល ប្រយោជន៍ ប្រទេស ជាតិ របស់ ខ្លួន ដើម្បី ផល ប្រយោជន៍ ប្រជា ពលរដ្ឋ របស់ ខ្លួន ជៀស ជាង ដឹកនាំ ប្រទេស ដើម្បី តែ អំណាច របស់ ក្រុម គ្រួសារ និង បក ពួក ខ្លួន ហើយ បម្រើ ផល ប្រជា ផល ប្រយោជន៍ ទៅ បរទេស ជិត ខាង ទៅ វិញ នោះ បាទ អាយ អាដាម ខ្ញុំ ថ្មីថ្មី នេះ ខ្ញុំ ឃើញ ព័ត៌មាន បាន លើក ឡើង អំពី អ្នក ស្រី ជា សេរី បាទ គាត់ ជា ដែល មាន តួនាទី ជា ទេសាភិបាល នៃ ធនធានគី ជាតិ នៃ កម្ពុជា គាត់ បាន លើក ឡើង ថា ទី 1 ចំពោះ ការ បោះ ពុម្ព សាច់ ប្រាក់ រៀល ខ្ញុំ សង្ឃឹម ថា អាយ អាដាម អាច នឹង បាន ដឹង ពី ព័ត៌មាន នេះ ពួក ការ ផ្សព្វផ្សាយ នឹង វា មាន ភាព ទូលំ ទូលាយ ដែរ គឺ ដើម្បី រំលឹក ដល់ ខួប នៃ ការ គ្រង រាជ សម្បត្តិ របស់ ព្រះ មហា ក្សត្រ នៃ ប្រទេស កម្ពុជា យើង ហើយ ទី 2 គាត់ បាន បក ស្រាយ ថា ការ បោះ ពុំ សាច់ ប្រាក់ រៀល បន្ថែម ថ្មី នេះ គឺ ដើម្បី ជំនួស ឲ្យ លុយ ចាស់ ចាស់ ការ បោះ ពុំ សាច់ ប្រាក់ បន្ថែម ថ្មី នេះ គឺ ដើម្បី ជំនួស ឲ្យ លុយ ដែល ខូច ឬ ក៏ លុយ ដែល រហែក តាម យោបល់ របស់ អាយ អាដាម វិញ តើ ការ បក ស្រាយ ខាង លើ របស់ លោក ស្រី ជា ស្រី ដែល ជា ទេសាភិបាល ធនធានគី ជាតិ នៃ កម្ពុជា មាន ហេតុ ផល សម ស្រប ដែរ ឬ ទេ តើ ការ បក ពុំ សាច់ ប្រាក់ នេះ វា បាន ឬ ក៏ វា អាច បង្ហាញ អំពី អនុភាព សេដ្ឋកិច្ច របស់ ប្រទេស កម្ពុជា ក្រោម ការ ដឹក នាំ របស់ ឪពុក កូន តកូល ហ៊ុន មួយ ក្រ មួយ គ្រួសារ នេះ បាន បាទ សូម ជើញ អាយ អាដាម mà cả bọ sậy là bọ lục sậy chia sậy đại chia tê sa phi ba từ này kia chiết ở Campuchia nó cứ mình xong hai phần tê cận như vậy thôi bọc cùng lôi bẩn thèm nó đòi xa tè lôi mà chấm nuối nó việc phục hồi hay nó làm bay ọp o xa tô khu làng cồn rẽ là bọ phe mặc sắt mà cứ khu mà phải chăn mà cả bọ sậy ở xong hai phần tê lôi để phục hồi về mình trở lại đòn phần năng tế mà lúc bắt bùm đấy cứ cả đặt mà pay mơ nắng chấm luôn mà pay liền sản lắc mà pay liền sản lắc nắng cất chia lôi đô la và hạ phải mùi pon liền đô la xả ra tầm định trả nữa nè mà bớt sang chia bắt bùm trâm tay mà đọc mà pay liền sản thập liền cứ sản hai phao này mà làm bay chấm luôn cả đặt lại để phục hồi hay năng chia ca rộng lực khu này ca làng cồn rẽ cho bà sát đạch khu thì mà phê nâng mà có phần tết bà đòi rô đòi một quan liên cư cả bỏ tài nâng cư họ phải chia bà đọc mà hơi mà thấy lôi được phục phái ở miền cả đá mà phê mơn riêng lên á mà hay dựng bà phùm mà cả đá rô đòi mà phê
mơn riêu cứ lôi nâng cứ việc đặt thúng mà hay cái na bóp bôm cái đặt can để thúng việc thua ơi sẽ được cạnh nó can để giảm nhớn việc thua ơi lôi nó can để cho thâu nhé cái cõi ai bóp bôm cái đặt mà liền riêu lắm nhé cái cõi việc ai lăng đặt nó này hay cái na việc bóp bôm lôi mình thấy mà việc thua ơi hai này pay này việc bắt tại phần nào nó mình nói thà bây giờ bắt sớm anh vừa cao cả vừa biển nó là mình nói thà tại phần nào mình nói thà lôi hai mà được gọi lôi cho tháo hay tụm đánh lao thay được chứ ai nâng tụm đánh lao thay á nó pay là nó có này nhé ấy cá bao lôi mình thay này á cứ chia nội dung bài và ra chế hàng phần này sẽ được cách hay nâng cá tút robot robot thay về bán luôn mình nói bởi sao ấy bởi sao tại tàu ép chân nhé tập bưng chân, bữa nào lối chân đi, cầm phong tài chuột bị bắt sẽ được cái thua thua đấy, mày mình ai chuột bán đi, ấy ấy đòi xa ấy đòi xa riêng bị bắt sẽ được cái nó cam bị chia thua thua đòi ấy đòi xa tìm mũi, cứ đòi xa rụm lốp xuống mà nu, sầm lấp và chia tay tay chập, nẹp và chăng đặt cúc, chẳng hai bàn miên toàn là cam pi sạ cùng mặt ra chia đôi chia phải đặt khang sạ phía vào đó phải đặt vào pon canakru, vào pon EBA mà pay phía rồi, Amrit mình mang vào pon canakru pon tu tu GSP tại đó Campuchia vừa ở miền cạn bắt đầu chạm chùa ca nghe thế là sao từ tour ở tour pi bị bắt sẽ được cách pi bắt tay chân phong phù nè vận dụng tuần chân ở Campuchia miền chật chật sập địa rồi hay từ tour bị bắt sẽ được cách pi sừng kềm ở Ukraine phong ở miền Ukraine Russia phong nhé ở trong biệt thự ấy sẽ được cách nâng đâm cái ba chó hay dương sầm an lưỡi ra tha bọc bùm một con liên đồn la đấy qua lối tầm bay bác bạc hai ơi mình trai đi khá hay nâng chậm rạp một group thập bị ca chết xâm rạp chậm nay cho đón được chia này là bà đây xem thấy nó cứ tí mùi cứ dương mơ tàu lớn thamay thamay nè có món nè đó thập bị bán luôn mà nét mán chênh lịch khăn mũi cắt mình thôi ca áp bị vót đây mình chạm bách nó ta mù lột than khung sẵn cặp hay nâng cắt mình thôi ca chậm nay mình chạm bách nó ta không sẵn cắt mấy thằng nó không tham bị ca nhé mỗi tiết cùng rong tham bị ca chết vì con mà phải buôn cứ miền và hai chia phẩm buôn con liên đô la cầm con tay chùm nuôi cầm con tay chùm nô buôn cuối chùm nô buôn đài nó từ lúc ban và hai chia phẩm bay con liên đô la đi chẳng có mùi con liên đô la một con liên đô la nó trong chạy chân ở miền lối tê phù cầm phong chùa bị bắt sẽ được cách đây trong chạy lô khẳng lách đồ khẳng lách thì thả đó chứ là anh tầm lập chia tập tay nước non đại ca chứ được chưa em đã toàn là cam đại anh được chưa nhưng mình nói lối tê nhưng ở lối mà quan lên là bay một group từ lơ cầm rong tham ca chiết cầm buôn quan lên là nó khoảng một quan đó nhé khoảng một quan rong bàn tay cầm bay quan hay cầm rong đó cầm buôn quan khoảng một quan lên là chẳng chìm đó chẳng mấy trong đó mình đã bọc bùm lối cái đó đặt bắp bùm lối với lối nắng hai mấy này đấy chứ đây là hai tuần hai bàn bắp bùm lối nắng cứ đời xa qua lối bạc bạc khai ở mình trai địch ca guru mới lên này nè và sân chia ở miền bạc bạc khai ở mình trai địch ca ba tập cam đó mình tôi còn hôn ngọ bay mình làm được này học quân trang hay làm mà đời chuông từ lơ pê về lìa bọc dương miền cà lực mong trang nói Adam ta chỉ trong cao những Adam miền bắc xa được gặp biệt bây giờ với năm sinh nhà từ bậc chỉ phổ luật một dương tạng không nông cao vật đi nằm bay ở cam bậc chỉ dương ruồi thoát ông vì hàn cây này càng bắc bộ đó bộ rồi nạp tiếp tục đây một dương có đôi chỉ là cốt tập một dương mà sống chơi nhà đồng mà số mọi bậc chỉ phổ luật không ai tạng không nông cao vật đi thì sẽ nông cao vật đi nó đại miền sơn tây phía nông cao tầm đây mình thấy nó cứ tầm đây tam bây giờ mà đang trong cung Facebook tam ấy nữa hay nó bắt cam mình to tiết và chàng tôi nó cầm rồi áp bị bắt tay con siêu vĩ rồi luôn sẽ cầm rồi đọ siêu vĩ tại cọ đá được đọ tại tại chung một tế vận tải cầm rồi áp bị bắt tay con siêu vĩ mình trao bán đọ tế còn tại đồ chung một vì siêu vĩ tôi chia cảnh sát bắt bắt cá tay phía kia tại bọn anh được cho nên số mọi bây giờ bắt máy mình to thôi bắt cam tiết rồi đọ đọ cầm rồi áp bị bắt còn lại siêu vĩ nữa chẳng ó hay nắng đó tiền sẽ được cách đại phật đó là vô thiền duôn chuyên chiết duôn thậm chí là đó đó là vô thiền duôn là công hôn duôn nữa chia mà phải buôn mình tả nó đó mà bính hay chuyên chiết duôn chuyên chiết Việt Nam đại phật nói đây xăm tiền sẽ được cách chẳng phần màn mơ nhẹ nữa mà đánh tàu về Việt Nam bính
bà hay bà sân chia lô con sen có này hai chết miến xô mọi mong rùm chết bà bà lên nhạc tùm mà nè sơ cá bà xìa vi là bật bật tục cho dân xích nhàm bình tay cho năng tìm quan phám hay chụp phương dụ bài thọc tiếp và đưa ra là dụ bài mình phải thân ố đồ chìa thầm mấy nế tàu chập ôn lộ hai bà ná chia chậm nạc không mắng đâm bay ở lộ hai bà ná nó chọc chồn cả nạ pháp chìa chốn nâng xong tôm luôn sén dụ bài anh chẳng cứ mình chia dụ bài phải thân ố chia dụ bài cầm ruộng cứ thầm rạp mê được nòm một điểm nắng cứ miền tây chắc là nơi bị phục lộ dụ bài mê được nòm phải ca cả đó cô đây thành trước đôi khi mình tổ chập con cua xa khi tổ thua chơi chậm nặng mang cho đấy nhưng đôi đa lứa mà đôi khi con sán cứ phát ca trên cô đây trên kia nữa là sải cắt chia cắt tay tạ cầm ma phi bao không ai có hóm mà đôi khi cắt